Горс хуыйны хай. Мӕ къух кӕмӕн амыдта, уымӕн арахъхъ уадзынӕн раздӕр-иу ӕй бантыдтой, чи зоны, федта. Хицӕн уыдис, хӕндыгӕн та хицӕн. Фӕлӕ хӕндыг уымӕ ничи внӕлдта, уый афтӕ сӕры суангӕй мӕ хӕндыг афӕдз-афӕдзмӕ нӕ афтид кодта. Куыд ӕй арӕзтой, хай? Хайгай нӕ уиулӕр иу у. Мӕнӕй фадгӕ кодта, уеддӕмӕ иу бӕлас у, хай. Ерын сӕм уыди, цард сӕм уыди, бырау сӕм уыди. Мӕ иу мӕнӕ хай у бӕласы лыггаг, мӕнӕ дзидза лыггӕнӕн къуыдыртӕ куыд сты, хай дӕр афтӕ уыди. Мӕ мӕн ам скъахтой иу цъус, мӕ зарты скодтой. Мӕ усарт уырдыгмӕ цӕуы. Йӕ лӕг хофы. Сау хӕумӕн у мидӕгӕй. Судзгӕ бакӕнынц. Мӕ суанг йӕ бынмӕ уӕле куыд у, мӕнӕ афтӕ фегов вӕййы. Мӕн стӕй долӕ йӕ быны еди, мӕнӕ ам угард сарӕзтой иу ӕмӕ уым бын сарӕзтой. Кӕс-ма, мӕнӕ уыдон тӕлытӕ хуыйнынц, мӕ йед никуы уыди. Сай телы ма сай йед уыди. Мӕнӕ сӕ хӕдзар суыдзӕн тӕлытӕ арӕзтой. Уый та нӕмӕнг у, цӕмӕй ма атона, цӕмӕй ма атона. Мӕ тыххӕй ходун солгъузӕттӕ, фӕлӕ мӕнӕ хауи дӕр йӕ бон у ма кӕд хӕдзармӕ бирӕ фоси хъӕзныг у, уӕд йӕ хӕндыг дӕр усы бирӕ, кӕннод къаннӕг дӕр. О. Сӕ хъӕдӕй уарзтой ӕви? Нӕзы. Чъимноз нӕ, фӕлӕ нӕзы. Уырдӕм Пионерский паркы куы базилай, там цы бӕлӕстӕй хӕудон мӕнӕ адон сты. Мадон дӕр агургӕ кодтой, кӕй зӕгъын хъӕуы, ввӕхсты нӕ уыдысты. Фӕлӕ ма арызтой тулдзӕй дӕр ӕмӕ сывылдзӕй дӕр ахӕм бӕлӕстӕ ис, ӕмӕ уыдон едуыдысты. Нӕ сӕ сысти, нӕ къаддӕр кодтой. Фӕлӕ-иу нӕ дзы бучкъайы арӕх федтой ӕмӕ-иу куы фӕхъаджджын, уӕд та-иу дзы ныккодтой, цӕмӕй йедзагӕй лӕууа.